Oh no! To hello guys, welcome to Son of SK Tiprasa Vlog. Chwng tabuk morning walk khai tongo, bwra khatu Mandai. Yang rang bwskang nukma khana khaisi mano hari. Oh my God, siyari bang. Yang road bridge sobai jaba. Hingke bai rok nukma khana. Chwng tabuk bwra khani simi Mandai stadium thanai. Oro road bridge, oro simlang kotor, udi kebrani joto simlang kotor jang no. Kep ta sa de sikir jani. O pura saro. Mas mai signal ya sikir no sikir no mani. Tak sung stadium thang nango. Tak dulu kon kok thamai ga siri lob lob khne puri chite ya. Oh. Oh. Tai bisi giri kha. Oh, tai 10 minute doi sogya nagina sung. Oh. Ngakai. Sung nongo thamani yagulo phunuk site stadium. Ar te borok kwbang kwbangma kaham kaham na sini tongo. Themga. Hingke bai ro. Nong nung khana khajima khajima se ha se lob lob se kan lukho gana hari. Bo se krak. Ma ngena ma kisa. Oh my God. Oh. Ano nung ma khana. Songuri kebra bazar parang kha. Tak balumo sobai gas. Tai bisi ke chisi bok tha ja sobai ne. Hosu te am soi tongo. Ta dolo kom de kok ya. Non stop takhno bathai ko. Sinjai hang. Bai rok sogwi tongma khe sude amo. Ang borok tak thangkhe malai sini. Hingke nongno thamai yagulo sini. Kok semale tai. Hingke bai rok chwng finally sokbai kha sude amo do. Yang break khaijak. Yang khajik tongbaio. Yang te borok kwngma brung brung. Sharing bagwi lob lob nuk yang nokha. Halari khajik de ha. Hello guys, welcome to my YouTube channel. No yang no khona khajik jak. Dari dari dari. Dari khajik e. Borok baksa running rwna tabuk. Ai, khajik, khajik. Hawat. Norok dam khajik maya chwng bra, chwng bra khan soi bra khani. Norok bra khan, chwng bra khan soi dam ni khai tongo. Are, are. Aborok jotono morning walk khaina haijak, long jump, high jump, running jotono ripaibai complete. Borok laijak mani running running lailiya, halai sinai pan chwng nogo. Ei bros bolain do. Omo khai Mandai bazar ni forest office. Yang chani hajak ang bai, bo tini bwrakha tu Mandai khachi khasung baksa. Hingke bai rok finally sini running complete wngkha, chwng tabuk nogo thang tongo, Mandai ni, Mandai stadium phailaimani, bwrakha ni simi haimani, tak chwng tei kiphilnai, belai khe lenglaikha, abo tongthokha. Yang o tini bo puila first hainai haimani belai khe lengjakha, bahai wngjakha sakha nwng tini first experience bo wngkha. Sakha de? Lengkha bole. Pura bwkharok bwra wngya kheno bwla? Wngya kho. Oh, kom le kok kheno bwle? Kokha. Nogo pura komol khujui thui tongmani ang soi te phaijak abo. Chwng bwrakhani simi yang stadium haimani minimum 30 minute nangkha. Tabuk tei kiphilwi tai himwi bo thanai, tai jora mankhe khachik bo thanai. Oro Mandai office, Mandai borok kebo kwrwi kho. Tai chini logi nokni simi haimani mama song sei. Chani, yango chani masa tongo, tai o jaga camp ni twi masa koloma. Tei masa manju phaijak kha. Borok bo dol malai tonglaikha ta, kha jaga o hai khe. Ei, kalo. Ei, omo ekdom se kotorma kotor jaga bo. Ei, yang hari yango. Mama dili khaijak uso de amo. Tini ang nansong yang, nansong para thangjak ni bagwi ang tini ang nima phaikha. Ang to nogo tongphuru dili hayo. Kokrwi, chwng tak khalai sinai. Tata. Norok bo khachik di. Bye bye. Aswkno, jotono hambai.